Kita itu cangkal bacari karena tulul amal, kadang-kadang cita-cita di masa yang akan datang tuh banyak, sehingga sedang cangkal mencari dunia karena jasin aku desan ini desan itu. Nah, aku mengumpulkan duit desan tuha jasidin. Dan kita hati-hati jangan sampai tak ucap aku nih jasin bacari desan tuha kalau pina sakit garing itihi jatuhannya kena garing tuh gitu. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid dharaini wa ja'alana wa iyyakum wa iyyakunna minal ulama'il 'amilin wa ja'alna ya rahmanu ya rahimu min awliyaikal muttaqin. Bab yang ke-10 pada menyatakan ingat akan mati. Ketahui olehmu bahwasanya ingat akan mati itu kelakuan yang dipuji lagi yang dituntut oleh syarak. Ingat lawan mati itu kita disuruh, karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menganjurkan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam banyak dalam hadis-hadis sidin yang menganjurkan kita untuk mengingat kepada kematian. Di antara ada hadisnya Rasulullah yang kita disuruh mengingat kematian itu ialah zurul kubur, ziarahi oleh kalian akan kubur. Kubur siapa yang paling afdal untuk kita ziarahi? Ya kubur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man zara qabri wajabat syafaati. Siapa yang ziarah ke kuburku ujar Rasulullah, wajiblah mendapat syafaatku. Kalau kita kadada biaya untuk indah, dan adalah ia sebab bagi membanyakkan ibadah. Bila orang tuh ingat lawan mati cangkal tuh beribadah. Coba nah kita bayangkan, pian beilang lawan dokter ada aritan, lalu ujar dokter pian paai penyakit ini sudah parah, pian paling berumur seminggu, pian meninggal dunia. Nah, kalau pian sudah dapat kabar nang kayak itu, napa nang pian gawi? Ayo, guru sarwane. Seminggu lagi pian mati, napa nang pian gawe? Begini di mana? Di masjid, duit diberiakan, ya kah? Ya kah? Ba'amal beribadah, sedekahakan, karena seminggu bacakan mati. Itu dokter madahi seminggu lah, masih ada waktu. Nah sekarang kita ini kada tahu tabila matinya. Ngusiah mah bulikan ini tadangsar meninggal dunia. Maka orang-orang yang cerdas, orang-orang yang dekat dengan Allah, dia selalu mengingat Allah dalam keadaan apapun, qiyaman wa qu'udan, berdiri, berduduk, berbaring, bahkan hendak tidur, mereka ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa? Karena mereka menantikan kematian yang dirindukan. Lalu bila ingat lawan mati cangkal beribadah. Dan sebab bagi mensedikitkan dunia dan angan-angan. Bila kita ingat dengan kematian, dunia itu rasanya hambar. Kita itu cangkal bacari karena tulul amal, kadang-kadang cita-cita di masa yang akan datang tuh banyak, sehingga sedang cangkal mencari dunia karena jasin aku desan ini desan itu. Nah, aku mengumpulkan duit desan tuha jasidin. Dan kita hati-hati jangan sampai tak ucap aku nih jasin bacari desan tuha kalau pina sakit garing itihi jatuhannya kena garing tuh gitu. Karena diniatakannya bacari desan sakit garing. Nah jangan aku ini jasidin behimat desan tuhaam kaina jasidin nyaman aku begana lagi jasidin kada kau begawi kena aku tuha pas juga itu kada kau begawi, pas duitnya habis, hartanya habis, umurnya masih panjang. Nah ini kena ngalihnya. Nah,
gara-gara kata-kata, karena kata-kata adalah doa. Nah, kalau ingat dengan kematian itu mensedikitkan angan-angan yang disebut dengan tulul amal, berandai-andai, kena aku ini Jasidin. Nah, ini Jasidin musim hujan sudah Jasidin, kena kamarau Jasidin, kena bila kamarau Jasidin, kena aku behuma Jasidin, behuma tumat, behuma sumangka Jasidin. Nah, kena bila memutik Jasidin, aku kena nukar kendaraan Jasidin, karena sudah nukar kendaraan Jasidin, kurayon bepandir surangan. Jadi ujar nang bini, kena bahlah bila pian nukar Honda ulun umpat di belakang, kada boleh jenang laki masih dirayun dingai, kada boleh dibuati berdua rayun lagi mesinnya, kada jenang bini ulun menangani bahuma umpat jua ai, kada jenang laki behual harau, kada berawaan ditamparnya bininya bincul. Nah, ini gara-gara mahayal, kamarau belum, bahuma belum, bini bincul sudah, ya kah? Bini bincul sudah. Ini gara-gara tolol amal, panjang cita-cita. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Karena sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akthiru dzikra hadhimil ladzat fa innahu la yakunu fi katsirin illa qallalahu wala fi qalilin illa ajzalah. Artinya, banyakkan oleh kamu menyebutkan akan yang memutuskan segala kesedapan, yaitu mati. Karena bahwasanya mati itu tiada disebutkan akan dia pada ketika banyak angan-angan dan dunia, melainkan mensedikitkan ia akan dia. Dan tiada disebutkan akan dia pada ketika sedikit amal ibadah, melainkan membanyakkan ia akan dia. Nah, jadi jar Nabi, banyak-banyaklah kalian mengingat kepada kematian, karena mengingat kematian itu mensedikitkan mencintai dunia dan berandai-andai dan berangan-angan. Makanya sunat bila ada orang, kalau orang negara kan menyambat tuh, abahnya si anu banget, banget tuh artinya hendak meninggal dunia. Itu sunat kita mailangi, tapi mailang itu jangan mamauki maabutin nang hendak mate. Bila ada orang hongak-hongak hendak mati itu, nah sunat pian mailangi, sunat pian baca akan yasin, sunat disiwaki. Guru mun kada begigi bang, mengapa lagi disiwak nggak ada giginya sudah. Zikirakan la ilaha illallah, kita bacakan yasin, sekiranya nyaman rohnya keluar. Jangan betangis behimat mengganggu inya, kena kasihan sidin. Nah, lalu kayak apa sekira kita mati ini? Jangan sakit lah sekira. Lalu ujar para ulama, sebelum mati, matiakanlah diri kita. Sebelum kita mati, matiakan diri. Karena bila sudah mati itu kada merasa lagi sakit matinya. Mati itu ada dua, ada ngarannya mati hissi, ada ngarannya mati maknawi. Contoh, ampun maaf, orang nang tangannya mati, betisnya mati, itu merasalahnya. Merasalah, rata-rata kada merasa. Lalu kalau kita matiakan berdahulu diri kita, maka ketika roh dicabut dari diri kita, dari tubuh kita, maka ujar para ulama ahlul ma'rifah, kada sakit lagi matinya. Ini yang disebut mutu qabla an tamutu, matikan dirimu sebelum engkau mati. Kayak apa cara mematiakan diri? Di antara langkah-langkah kita, cara-cara kita mematikan diri kita agar waktu sakaratul maut jangan sakit. Pertama, kembalikan diri kita dari mana asal kejadiannya. Inya orang tuh jadi dihisap, ujar para ulama, karena inya merasa memiliki,
ampun inya. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Kita disuruh menghitung, menghisap diri kita sebelum kita dihisap. Orang-orang yang dihisap itu orang-orang yang merasa memiliki kudrah, memiliki iradah, memiliki ilmu, hayat, sama, basar, kalam, merasa memiliki harta dan lain-lain. Itu nang dihisapkan, dihitung. Lah kalau orang tadi kadang merasa memiliki dan tidak memiliki, nang apa nang dihisap? Harta titipan kada Allah hisap. Dia diberikan Allah Ta'ala kehidupan, hayat, hidup, lalu dikembalikannya bahwa aku ini sebujurannya kada hidup, aku ini mayat berjalan, aku ini hidup karena Allah nang menghidupakan. Lalu pada hakikatnya nang maha hidup itu hanya Allah, hayyun daimun la yamut. Aku ini kada hidup, dikembalikannya nih toh, maka dia tidak akan dihisap oleh Allah. Ini salah satu orang-orang yang masuk surga bighairi hisab. Kenapa? Sebelum terjadi datangnya kematian sudah sidin bulikakan. Jelas kakadakah? Kita ini kan titipan, laksana kehidupan, laksana seorang tukang parkir nang dititipi kendaraan oleh nang ampun Honda. Tugasnya itu menjaga nang kita ini, bahasa kasarnya cuman punya hak pakai, kada beisian hak milik. Mata kita cuman memakai, ampunnya siapa? Allah. Kehidupan kita ini pun siapa? Allah. Gerak-gerik kita tuh pun siapa? Gawian siapa? Milik siapa? Allah. Lalu ketika si tukang parkir ini, ketika Honda nang dititipakan lawan inya itu dibulikakan, diambil orang, apa kabar? Tugasnya selesai apa kada? Beres. Lalu dijulung orang duit. Sudah. Nah, ketika kita mempunyai hayat kehidupan, kita diberi Allah ilmu, kita diberi Allah kudrah, iradat, sama, basar, kalam, itu kita kembalikan kepada Allah. Oh, ini ternyata ampun Allah. Jangankan aku baisian kudrat, jangankan aku baisian iradat, baisian wujud haja aku kadada. Maka ujar orang bahari, wujud kita ni wujud hamba yang wujud dedustaan. Kembaliakan sidin ni empun Allah. Wujudku milik Allah, hartaku milik Allah, keluargaku milik Allah. Wa mal malu wal ahluna illa al wada'i wala budda yawman an turaddal wada'i. Tidak adalah harta dan keluarga itu melainkan barang titipan, dan pasti suatu saat barang titipan itu akan diambil orang yang mempunyainya. Lalu sudah kita bulikakan, kita serahkan, kita kembalikan. Inna lillah, kita milik Allah, wa inna ilaihi raji'un, kepada Allah lah kita akan kembali. Di antara mengembalikan diri kita, kita pandang asal kejadian kita. Awaluka nutfah, akhir awalmu adalah setitik air yang hina. Kita diciptakan dari setitik air nang hina, air sperma atau disebut dengan air mani. Nah, banyu mani itu kawalah bepandir. Banyu mani itu kada kawa bergerak berdiam. Kemudian diproses, terjadi pembuahan, lahir kita. Ketika kita dilahirkan, kita kada bisa berpandir, kita kada bisa sembahyang, kita kada bisa berudu, kita kada bisa beribadah waktu bayi. Kemudian ganal bisa beuku kah uko. ganal abah mama bisa berpandir. Allah julung sifat kalam.
Allah julung sifat basar, pinandu lawan mama. Abah datang tak kurihing jauh-jauh ini melihat dan anak. Allah julung qudrah, bisa berjalan, iradah, ada punya kehendak, dijulung ilmu dan lain-lain daripada sifat-sifatnya. Sudah ganal ini dijulungi oleh Allah nih, asalnya kada beisian Allah julungi nih, kenapa mengakui ampun Allah? Aku aja sih nang sembahyang, oh salah. Aku nang berkuasa, oh kada ingat lawan Allah. Aku panang berzikir nih, oh mengambil sifat Allah. Nang bahaya, ini nang bahaya. Buktinya pulang sudah tua, wa man nu'ammirhu nunakisu fil khalqi afala ya'qilun. Sudah umur di atas 40 tahun Allah ambil pulang begamatan. Ada juga nang Allah Ta'ala ambil bakajutan. Kuma, ayo kuma, ada kau apa lagi di ICU. Nah itu deh Allah Ta'ala ambil bakajutan toh, jumbang kada bergerak lagi, cuman behinak aja kan. Itu diambil Allah Ta'ala beretaan toh, kada kau bang apa-apa. Ada kau orang nang di ICU tuh kau sembahyang nang kuma nah ada tuh diurang lagi. Ada yang 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun kumanya. Ada nang diambil tunggal dikitan, matanya mulai bakabur, awaknya udah mulai lama, lintuhot lama, fisiknya lama. Allah julung, habis itu Allah ambil begamatan, bang pulang bakajutan, faja'ah mati. Nah itu habis deh tak kisah. Sudah mati itu kan ada kisah lagi sudah. Makanya di dalam mengembalikan semua apa yang kita rasa itu sebujurnya nang mahijab kita lawan Allah, itu perasaan lawan sangka kita. Kita merasa, kita menyangka kita nang beribadah, kita nang sembahyang, padahal itu barotaan adalah ampun Allah. Makanya ada kata-kata lo, la tataharraku zarratun illa biidnillah, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim, wa ma ramaita idza ramaita walakinallaha rama, innaka la tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi man yasha, innallaha ala kulli syai'in qadir. Kadada innal abda ala kulli syai'in qadir, kadada Allah nang maha kuasa segala-galanya, kadada hamba itu baisan daya dan upaya. Bukti bahwa kita ni kadada baisan daya dan upaya. Kalau seandainya hamba itu baisan kekuatan, hamba itu baisan kehendak, maka pasti barataan hamba itu sembahyang barataan. Buktinya aku hendak aja sidin sembahyang, tapi kada kawakam kada terbuka hati. Nah aku hendak aja sidin turun ke majelis, tapi kada kawa. Nah maka kita nang sudah ditakdirkan Allah duduk di masjid, hadir ke majelis ilmu, nang didangari pulangan ilmu yang mendekatkan diri dengan Allah, ilmu yang mengingatkan kita kepada kematian, ilmu nang maulah kita cangkal beribadah. Itu berarti kita sudah dikehendaki oleh Allah menjadi orang-orang yang dipilih oleh Allah untuk menjadi orang nang baik. Taqarrub ilallah, semakin tinggi ilmu ma'rifah seseorang kepada Allah, maka dia akan semakin kuat dan banyak ibadahnya. Cuman ibadah itu masing-masing. Ibadah itu banyak. Jar guru, banyak jalan menuju surga, banyak cara menuju makrifah kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Makanya Allah ciptakan manusia itu dengan berbagai macam cara, bentuk, fisik dan kejadian. Ini menggambarkan banyaknya rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan kita mendapat rahmah dari Allah. Allah bahagiakan kita dalam kehidupan dunia dan akhirah. Allah selamatkan kita dunia dan akhirah. Mati beriman, husnul khatimah, masuk surga bi ghairi hisab, kabul segala hajat, amin ya rabbal alamin. Minta halal, minta ridha, minta maaf, minta ampun, barilan zahiran wa batinan. Al-Fatihah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya hayy ya qayyum ya badi'is samawati wal ardi Allahumma ighfir lana dhunubana wa lilladhina qama ba'ana shirka wa li jami'il mu'minin wa tamsimna wa tahmil amwat rahim. Allahumma ij'alna waj'al awladana min ahli al-'ilmi wa min ahli al-khair wa la taj'alna wa iyyahum min sunnaka 'ala kulli shay'in qadir. Allahumma ارزقنا فهم النبيين حفظا من سنة الملائكة